Thank you. have to use all the bills for regional tax? For regional? They should, because you already know there's no men in our church. How the fuck I can? You should. Eh? Brother, you're the one that's in it the most. Where's Johnny? What do you mean? We're all skinny. ʻI he kei taau pē ʻa Sīsū ʻi hono kolosi, ʻo faingataʻaʻia ʻe fuʻu Fiefia māmani kotoa. He ko kitaua ē ko e fīkita ʻe fua, fai ki ai ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ka ko eni ʻoku fai mamahi ē, ka maʻu ʻa e ʻofa pehē. Kitaua ē ko e fīkita ʻe fua, fai ki ai ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ka ko eni ʻoku fai mamahi ē, ka maʻu ʻa e ʻofa pehē. Mālō Sīsū, Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Mafimafi ʻi hotau lotolotonga. Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e ʻaho ko eni, ʻEiki Mafua, fakapō eni ki he fahu. ʻA e fakamavahe ki he tangata ko Tuʻitaki Vaiola, ʻa e tuʻo ʻi. Ka tuku he muʻa ke hūfanga atu he tala fakatapu malu ʻa e motu matua. Ke tā mo ke fai ʻa e mālō, ʻa e tā. Mafua, ke lava mai mo e tātai ko e fekau. Ke ʻoua se tuatā, ka ʻuma ke kai lahi. Ke fai pē ha tau ko e toa. Ko mai muʻa, ko ia mai e tātai ko e fekau. Ke fai ha tau fakafāmili. Mālō. Lau kia Tauvini. ʻOsi pē te lau e tō se tuata. Ko lau ʻa Taulesoni. Fāmili ki poupou nounou. Lau mo Tauvini, ke tali mai tau lotu. Tauvini, tau kokelesi. 630 himi. 630. Ka hake kāinga mo fakafetaʻi. Tau fakamālō he mana ne fai. Pētelihema he kuonga muʻa. ʻa e hoko tangata hotau ʻOtua. Fakafetaʻi, fakafetaʻi ko e pehē te tau noa, fakamālō he ʻofa hotau ʻOtua. Ne tuku ʻa langi mo hono masani, kae haʻu ʻo huhuʻi ʻa e hia ʻa māmani. Monū kinautolu ʻenau mātā ʻa e hū ki māmani ʻa ʻImanuela. Kae lahi kitaua heʻeta ʻiloʻi ʻa e ngāue hoko ki hono ʻaloʻi. Tau mo kitaua ke fakafetaʻi. ʻI he ʻaho ʻaloʻi ʻoku ta ʻi ai. Ko e meʻa tēpū ē ke ta tukupā ke mateaki ʻa e hau tāpuhā. Fakafetaʻi, fakafetaʻi, ko e pehē te tau noa, fakamālō he ʻofa hotau ʻOtua. Tuku ʻa langi mo hono masani, kae haʻu ʻo huhuʻi ʻa e hia ʻa māmani. Ko e folofola te tau fanongo mei ai he efiafi ni, ʻa ia ko e fāmili fai. Toʻo ia pea mei he ua ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai ʻo Kolinitō, 5 vahe, 2, veesi 12. 2 Kolinitō vahe 5, veesi 2 ki he 12. ʻA ia ʻoku pehē lea ʻo e folofola. ʻIo, Neongo e veteki homau nofoʻanga fakamāmani, ʻa ia ko e tēniti pē, ka ʻoku mau ʻilo ʻoku ʻi ai ʻi he langi hamau falelanga ʻe ʻOtua, ko e nofoʻanga naʻe ʻikai ngaohi nima, ko e meʻa taʻengata. Seute, lolotonga ʻemau ʻi he tēniti ni, ʻoku mau māpokoi ʻemau holi, ʻe ʻai mei tuʻa homau fale tonu mei he langi. Ka ʻiloa kitaua, kuo pau tokua mo ta ʻai ia ʻo ʻikai ta telefua. ʻIo, ko kimautolu ni ʻoku mau ʻi he tēniti ni, ʻoku mau māpokoi heʻemau mafasia, ʻo meʻa he ʻikai te mau loto ke toʻo ia, ka ke ʻomi ʻa e taha ʻo ʻai mei tuʻa, koeʻuhi ke fōngia hifo ʻa e meʻa mate ni ʻi he moʻui. Pea ko eni, ko ia naʻa ne fai homau teu ʻi he meʻa ko ia ko e ʻOtua, ʻo ne tuku mai hono meʻa fakaʻamanaki ko e Laumālie. Ko ia, ʻi he mālohi ai pē ʻemau ʻamanaki, ko e ʻumaʻā ʻi heʻemau ʻilo, ko e lotolotonga ʻo ʻemau nofo ʻi homau ʻapi ki tuʻa ni, ʻa e sino, ʻoku mamaʻo homau ʻapi ki ʻao ʻi he ʻEiki. Ka ko ʻemau fononga, ʻemau fononga ʻoku fai ʻaki ʻa e tui, ʻo ʻikai ʻaki ʻa e mamata. Ka ʻoku mālohi pē ʻa ʻemau ʻamanaki. ʻIo, ʻoku lelei muʻa kiate kimautolu ke mamaʻo homau ʻapi ki tuʻa ni, ʻa e sino, ka mau ʻi homau ʻapi ki ʻao ʻo feangai mo e ʻEiki. Ko ia ai foki ʻoku mau kakapa ki he meʻa ko eni, ke te mau ʻi he ʻapi ko eni, ke te mau mamaʻo, kehe pē ke ne hōifua ʻiate kimautolu. He kuo pau, tau mātuʻakieʻa kotoa pē ʻi he ʻao ʻo e fakamaauʻanga ʻo Kalaisi, koeʻuhi ke takitaha maʻu hono totongi ʻo e ngaahi meʻa naʻa ne fai ʻi he sino, ʻo fakatatau ki he meʻa naʻa ne fai, ʻene lelei pe ko e kovi. Tapu mo e ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi ʻo tautolu. ʻOtua ko e Tamai, ko e ʻAlo, ko e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu mo e Fahu. Tapu atu Makua ʻi he taimi. Tapu atu ki he faifekau faiako Siasi Toukai. Tamai faifekau mei he Siasi Fakaʻilani. Siʻi kuata pea mo e siasi, tamai siʻi kāinga ʻofa kotoa pē. Tau kau fakataha ʻi he efiafi hono nima. Tau fāmili. Siʻi Polikāpe Vaiola Lātūfo. Kole pē muʻa ke u puke faingamālie ko eni, fai pē kiʻi pulupulu nounou pē. Tokoni ki he tali lotu ʻoku ʻamanaki ke tau fai. Ko e ʻai ka taʻane, ko e puaki ia te fakamokomoko ko eni ko e ʻai atu. Lēsoni naʻe lau ʻe Setuata, ko e lēsoni taukei pē mo kitautolu kau Kalisitiane. Ko ʻetau fononga he māmani ko eni, ko ʻetau ngaahi sino, ko e ngaahi tēniti pē. Pea mou meaʻi ʻa e tefitoʻi talanoa ʻoku fai ki ai e talanoa ʻa Paula ʻi he ngaahi ʻipiseli. Ko hotau fakamoʻui, fai pē ia ʻi he tui, ʻikai ki he ngāue, ʻikai ki he tukufakaholo, ʻikai ki ha mafai ʻilo. He ko e siasi ʻoku te kau ki ai, ko e tui kia Sīsū Kalaisi. Fakafetaʻi pē, mafua ai ka taʻane ko e fakatokolahi ʻoku fai mai ʻe he ʻaposetolo kiate kitautolu. Tēniti ko eni ʻe ʻi ai pē ʻaho ia ʻe motuʻa. Hangē ko e fakalea ʻa e liliu naʻe hiki tohi, te tau māpuhoi mo helaʻia. Kau ʻi ai tēniti, ʻisa. Ko e liliu ʻa e tohi ʻoku ʻi ai hotau ʻapi, hotau fale. ʻIkai ke hangē ko e tēniti ke holo, ka toe hikihiki holo. Ka ko hotau ʻapi, kuo langa ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu ʻi hili ʻa e moʻui ko eni. ʻOku ou tui ko e fakalotolahi ko eni ʻoku mahino pē. Ka ʻikai ke tau tui tautolu ko hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke tau nofo tēniti pē kitautolu. Pea ko e mole pē ʻa e tēniti ko ia ko ʻene mole ʻaupito ia. ʻIkai ke toe ʻi ai haʻatau fale kitautolu ia ʻe toe langa ʻe he ʻOtua. Ka ko e talanoa pē ia ʻa e folofola ʻi he efiafi ko eni. Makatuʻunga pē ia ʻia Sīsū Kalaisi, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua moʻui, pea mo hono Laumālie Māʻoniʻoni, tau kau ai ʻi he ʻapi ʻe ngaohi ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu. Fakafetaʻi pē, mafua ai ka taʻane ko e hikihiki tēniti. Ko e tēniti ko eni ʻa e tamai ko eni, ko e sētuata, ko e husepāniti, ko e tuongaʻane, ko hotau kaumeʻa. Kimuʻa e Kilisimasi, ne holo ia. Ka ʻoku ou tui ʻoku tau fakamoʻoni kotoa pē, kau sētuata mo e ngaahi kupu moʻui ʻa e siasi, fāmili, pea mo e ngaahi kāinga kotoa pē. Naʻe ʻikai ke puli he tamaioʻeiki ko eni, ko ʻene hili eni, ʻoku ʻi ai mo e toe moʻui ʻe taha. Pea ʻoku makatuʻunga pē ʻa e maʻu ʻa e ʻapi ko ia ʻia Sīsū Kalaisi, ko e tōʻonga moʻui pē naʻe mamahiʻi ʻe he tangataʻeiki sētuata ko eni. Pea mo e fakatuʻamelie naʻa ne fai, ko e hili eni, ʻi ai hotau ngaahi ʻapi teuteu ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu. Meʻa pē ia ʻoku tau fakafetaʻi ai, mafua ai ka taʻane. Ko e palōmesi ʻoku fai mai ʻe he ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi, ʻe ʻalu ʻo teuteu hotau ʻapi, kae toe foki mai, ʻo ʻave kitautolu ki ai. Kae lolotonga ʻetau ʻilongaʻaki ko eni, mo hotau ngaahi tēniti ko eni, ka ko e Laumālie Māʻoniʻoni ʻo e ʻOtua, ʻoku ne hoko ko hotau taukapo, tau fakahinohino. ʻO ne toe fakamanatu mai e finangalo ʻo hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Meʻa pē naʻe mamahiʻi ʻe he tangataʻeiki sētuata ko eni, tōkaki he loto fale ki he uitou pea mo e fāmili. Mamahiʻi loto fale e siasi, kae ʻumaʻā e ngaahi kautaha naʻa ne kau ki ai. Naʻe hā pē ʻa e meʻa meiate ia. Ko e hili eni, teuteu ʻe he ʻEiki hotau ngaahi fale ni, ka holo ʻa e ngaahi tēniti ko eni, ʻo tau fefononga atu mo ia. Tau fakafetaʻi pē, mafua ai ka taʻane. ʻOku ʻikai ke tau fakamaau tuku, pe fakamaau ko e meʻa ʻa e ʻOtua. Tau teʻeki ai ke tau aʻusia e fonua, tau ʻilo pē hono fua ʻi māmani. Tamai, ko e ʻEiki ko ē naʻa ne nofo fakatuʻamelie pē ia mo e ʻiloʻilo pau ʻi he taimi ʻoku holoki ai e tēniti ʻa e maama ko eni. Fakatuʻamelie ia. Teuteu he ʻOtua ke tongi e tēniti ko ia ʻaki ha fale, fale tolonga tangata ʻi he puleʻanga ko hēvani. Tau ako pē mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻe ʻOtua. Ke nau ngāue pē ʻo fai hotau fakahinohino mo hotau fakanofonofo. Efiafi hono nima ʻetau māvae pē mo e Tamai, ko e ʻEiki ko ē, ko e anga ʻetau fononga, ʻi ai pē ʻa e holo hotau ngaahi tēniti ni, tau fakatuʻamelie, langa he ʻOtua ʻia Sīsū Kalaisi hotau ngaahi sino ni, ko e ngaahi fale ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Polokalama himi te tau toe hiva ai, 501 e himi. ʻE hoku kaungā mamahi, kau pilikimi ongosia ʻi he fononga ni, mou fakangalongalosiʻi ʻa e kovi he moʻui ni, ʻo hanga ki he langi. ʻE hoku kaungā mamahi, kau pilikimi ongosia ʻi he fononga ni, mou fakangalongalosiʻi ʻa e kovi he moʻui ni, ʻo hanga ki he langi. Kaungā mamahi moihau, ka ʻosi leva ʻetau tau, ke tau fuʻu fiefia, tau ʻi hono tafaʻaki ʻi he taloni ʻo e langi, kaungā hau mo ia. Kaungā mamahi moihau, ka ʻosi leva ʻetau tau, ke tau fuʻu fiefia, ke tau ʻi hono tafaʻaki ʻi he taloni ʻo e langi, ʻo kaungā hau mo ia. Ko e tui te tau lava ai, tui mo e faʻa kātaki, ko e mahafu ia. Kau fua kolosi pē ke au, ʻenau kalauni kuo pau, ʻo ia au ʻa e fiefia. Ko e tui te tau lava ai, ʻa e tui mo e faʻa kātaki, ko e mahafu ia. Kau fua kolosi pē ke au, ʻenau kalauni kuo pau, ʻo ia au ʻa e fiefia. Ko ia taimi mo ʻitāniti. Ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona ʻoku fakaleveleva. Ka ko e ʻOtua ʻa e ʻAfiona ʻoku aoniu. ʻE hā pē ʻi he maama ko eni ʻa e lāngilangi ʻo e ʻAfiona. Ko koe ʻa e ʻOtua ʻi he kamataʻanga, ka ko koe pē ia ʻi he ngataʻanga. Meʻa kotoa pē ʻoku hoko mai ki he maama ko eni, ʻoku ʻikai ke puli pe unga ha meʻa ki ho fofonga. Ko e meʻa kotoa pē naʻe hoko mai ki he maama ko eni, toe iku pē ʻa e ngataʻanga ki he ʻAfiona. ʻI he efiafi fakakoloa ko eni, maʻunuʻunu mai ai ʻOtua ke fai pē ha fakafetaʻi mo e fakamālō kiate koe. Maʻunuʻunu mai pē mo e tangataʻeiki faifekau, pea pehē ki he setuata mo e siasi. Ka maʻu kiate kimautolu ʻa e ui ʻa e ʻAfiona, ke fai e tamaioʻeiki ko eni ko e sevāniti. Ke fai pē ʻa e poupouʻaki mo e fakalotolahiʻaki pē. Ko ia ko e fononga ʻoku mau fai. ʻOku mau fakafetaʻi pē ʻOtua he ko e ui ʻa e ʻAfiona ʻoku māʻoniʻoni. Ka ko e ui ʻa e ʻAfiona ki he tamaioʻeiki ko eni, ʻoku mahino ʻa hono hala. Ka ʻoku mau fakafetaʻi ʻOtua he ʻaho ko eni, he neongo pē te mau tangi lauʻaitu, ko e ʻikai ke mau mamahi. Te mau tangi lauʻaitu, ko e ʻikai ke mau fie māvae mo e tamai ko eni. Kae taumaiā ke mau ʻiloʻi, ko ʻemau ʻofa ʻoku ngata pē. Ka ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona, ʻoku pulu ʻānoa ia ʻi he ʻofa kimautolu. ʻOtua, ʻoku mau hanga ki he houa ko eni, fakafetaʻi pē ʻemau moʻui ki ho ʻAfio. Ko ia ko e tamaioʻeiki naʻa ke fakafou mai e tamai mo e faʻē ki he maama ko eni. Ka fai ai hono akonekina ʻene moʻui, Ko e tā sīpinga ia ki he fāmili. Ko e tā sīpinga ia kiate kimautolu ʻi he siasi. ʻA e ngāue ʻoku ne fai ko e mateaki. Mateaki e siasi, mateaki e fāmili. Ke mau kolokaki, ʻo muiaki atu ʻa e ngāue ʻoku ne fai. Mau fakafetaʻi ʻOtua ko e hā pē, ko e ʻofa ʻa e ʻAfiona ke fai ki he fāmili ko eni. ʻOtua pē ʻOtua ʻe ʻoua te mau hanu ʻi he ui māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Ka mau fakafetaʻi pē ʻi he meʻa hono kotoa pē. ʻOtua, mau hanga ki he hoko ni fakafetaʻi pē ko e hā pē ko e fakalotolahi kuo fai kiate kimautolu he efiafi ko eni. Ke mahino pē kiate kimautolu, ko homau ngaahi sino ko e tēniti pē. Ko e tēniti pē ʻa e ongosia. Ko e tēniti pē ʻa e ʻauha. Ka ʻoku manatu mai kiate kimautolu he efiafi ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa e fale kuo teuteu he ʻAfiona maʻa kimautolu. Ko e fale ko ia ʻi he langi ʻoku ʻikai ke ʻauha ia. Ko e fale ia ʻoku fai ki ai e feinga mo e fakaʻamu ʻemau moʻui he hala fononga. Ka ko e hala fononga ʻoku mau fai, ke mau fai pē ʻi he tui kia ko Sīsū Kalaisi. Fai ai ʻemau fakamoʻui. ʻOtua, mau fakafetaʻi pē fakalotolahi kimautolu he ko e moʻui ʻi he māmani ko eni ko e hikihiki tēniti pē. Mau fakafetaʻi pē ʻOtua, mau fakaʻilo kimautolu, naʻa ke talaʻofa pē Sīsū, te ke toe ʻalu ʻo teuteu ha ʻapi mo kimautolu, ka te ke toe foki mai ke maʻu ʻa kimautolu. Ko e talaʻofa ko ia ko e fakatuʻamelieʻanga ia kiate kimautolu. Ke fai ʻemau fononga ʻi he tui, he talaʻofa ko ena ke fai kiate kimautolu. Mau fakafetaʻi homau laumālie ʻa e fakakoloa ko eni. Ke fai pē ʻene fakalotolahi kimautolu. Ko ia pē ʻOtua ko e hala fononga, hoko atu e fononga. ʻAmusia siʻi tulikaki siʻi tamai ko eni. Ke ne maʻu ʻa e nonga mo e fiemālie mei he ʻAfiona. Ko kimautolu eni ʻoku hanga atu ʻa e fononga ʻi he kahaʻu. Ke mau ke maʻu ivi pē ki he ʻAfiona. Ka tau kei feʻao pē mo koe ʻi he hala fononga. Ko e hala fononga ʻoku mau fai ko e fononga ʻoku lōloa. Ka ko e hala e fononga ʻoku mau fou ai, fihi tuʻu hono ngaahi fili, mo hono ngaahi peau taha. ʻOtua, ʻa e mau kole pē kiate koe, tau kaungā pē mo e ʻAfiona, tau fononga pē mo koe ʻi he hala fononga ʻo e moʻui. ʻOtua, mau hanga ki he houa ko eni ʻo lotu mo kole ki ho ʻAfio. Ko e tangataʻeiki Seto, faifekau mo setuata mo e fāmili. Mau ʻi heni pē, ke poupouaki pē, ko ia pē ko e tau fakakūkito ki he fāmili. ʻOtua, ʻa e mau hanga pē ʻo lotu mo kole ki ho ʻAfio. ʻOmi pē muʻa ho nonga mo fakafiemālie. Fakapulupulu ʻaki siʻi uitou, kae ʻumaʻā siʻi fānau ʻofeina, kae ʻumaʻā fanga mokopuna. ʻUlumotuʻa, fahu mo e toenga e fāmili. Pea kiate kimautolu kotoa pē, siasi mo e kāinga kotoa pē. Tuku pē ʻOtua ke fanongo homau ngaahi loto. Tau fakahoko. Tuku pē ke mau fakafetaʻi pē kiate koe. Mālō ʻEiki. ʻA e ui tangata ʻa e ʻAfiona ki he puleʻanga ʻo e ʻAfiona. Mau ʻOtua, houa ko eni, mau kole pē ki ho ʻAfio ʻe Tamai ē. ʻA e kau fokotuʻutuʻu kotoa pē, ʻulumotuʻa kae pehē ki he fāmili. Pea fakaʻeiki. Mau mafai pē ke ʻaponima ʻo e ʻAfiona. Pea Tamai ko koe pē ʻoku ke mafai e ngaahi meʻa kotoa pē. Ko koe pē Tamai ke fakalaolao e ngaahi meʻa kotoa pē. Pea tuku pē ʻOtua, ke tokoni mo poupou pē Laumālie ʻo e ʻAfiona ngaahi fokotuʻutuʻu kotoa pē ʻoku nau fai ko e hā pē ʻaho, fakaheka e fakaʻeiki. Ke kau pē Laumālie ʻo e ʻAfiona. Tokoni mai tangataʻeiki faifekau, pea pehē ʻOtua, kimautolu kaungā kotoa pē, ʻoku nau kau atu he ʻaho, ʻe fai ki ai e fokotuʻutuʻu, fāmili ke fakaheka e meʻa fakaʻeiki. Ke kau pē Laumālie ʻo e ʻAfiona ki he fai meʻa fakaʻeiki. ʻOtua, mau hanga ki he houa ko eni. ʻO te ko ʻAfio, ko e ngaahi lotu kotoa ʻoku mau hake atu pē he houa ko eni. Ke ʻolita feilaulau ʻa e ʻAfiona. Talia mai ʻa e lotu ʻoku hake atu, fakatatau pē ki he finangalo māʻoniʻoni ʻo e ʻAfiona. Ka fai mau lotu, mau loto, ka fai pē ʻo hoʻo finangalo. ʻOtua, mau hanga ki he houa ko eni, tau feʻao mo koe ʻi he lolotonga, ka pehē ki he kahaʻu. Mau lotu pē, mau kole, huafa pē Sīsū Kalaisi ko e ʻAlo, ka mau fakapō. ʻEiki mei ha siʻi kakai Kalisitiane, hono taukei ko Kalaisi ki he fonua fakalangi. Toe siʻi pea aʻu ki he ʻapi maʻu, ʻo taka he monū pea kaihau. Ko e fononga pilikimi ʻa e siʻi kakai Kalisitiane, hono taukei ko Kalaisi ʻi he fonua fakalangi. Toe siʻi pea aʻu ki he ʻapi maʻu, ʻo taka he monū pea kaihau. ʻOku fika fau e hala, loto kelea mo moʻunga. Ka ʻoku ʻikai ai ha faingataʻa, pipiki pē ki he ʻOtua. ʻOku fika fau e hala, loto kelea mo moʻunga, ka ʻoku ʻikai ha faingataʻa, pipiki pē ki he ʻOtua. Toe siʻi pea aʻu ki he ʻapi maʻu, ʻo taka he monū pea kaihau. ʻOku tau ʻalu ai mo tau, fepaki mo ʻIfili lahi. Tui koe pea sio fau, falala kia ʻAtonai. ʻOku tau ʻalu ai mo tau, fepaki mo ʻIfili lahi. Tui koe pea sio fau, falala kia ʻAtonai. Toe siʻi pea aʻu ki he ʻapi maʻu, ʻo taka he monū pea kaihau. Sīsū, kuo ke nima au, tokoni kau ka loto siʻi. ʻOmi kelesi pē maʻaku, ke u hū ʻo nofo ʻitāniti. Toe siʻi pea aʻu ki he ʻapi maʻu, taka he monū pea kaihau. ʻE Sīsū, kuo ke nima au, tokoni kau ka loto siʻi. ʻOmi kelesi pē maʻaku, ke u hū ʻo nofo ʻitāniti. Toe siʻi pea aʻu ki he ʻapi maʻu, ʻo taka he monū pea Kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻofa ʻa e ʻOtua ko hotau Tamai, pea mo hono Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kitautolu kotoa pē, ʻi he kuonga ʻe taʻengata. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatulou atu pea mo e ʻapi kuo laka atu. Holo pē hoʻo meʻa fahu. Pea mo e fakalāngilangi ʻo e ʻaho. Tulou atu Mafua Ola. Ka fakataha pē muʻa, fakatapu ki he ʻaofaki. ʻAtā e faingamālie ko eni ke fakafofonga. Mafua ʻi Kataʻani. Ka mai loto fale ʻo Lātūhoi. ʻIkai ke ngata pē ʻiate kimautolu, tanga mamahi ni. Kae muli na foki, mo e ngaahi tapa kotoa pē, kau vaha mai ʻenau ʻofa. Ke fai ha fakamālō atu. ʻIkai ke ke meʻa mai pē Siate Tolungiangi. Ka ke tuʻu ʻo mamata. Ka ke meʻa mai ke ta kaungā tolungia fakataha. He ko e angi ia ka mo hotau uki. Ke tau tangi mo kinautolu tangi, ka tau fiefia mo kinautolu fiefia. Fakafetaʻi Makafua Ola, maʻu koloa. Hangē ko hoʻo meʻa ko e efiafi ʻakeni hono nima. ʻO tuʻu ko e pou mo e fakalotolahi. Makafua Ola, naʻa ngalo ko e efiafi eni hono ono. ʻIkai ke toe fanongoa e hoku ʻofaʻanga. ʻI fakaangaanga e vaʻe ni ke tui Sīsū. Ka ko hoʻo fotu. Ka tonu ai siʻeku laka. Makafua Ola, fakamolemole ange au. Ke meaʻi pē koe ʻa e pekia. Meʻa pē ʻe ua ʻoku lau pisi ai. Hono fahu ʻoku meʻa, pea mo e faifekau. Ka fakamolemoleʻi ange. ʻE ngaahi kahoa fakamokomoko ʻo e ʻaho ni ko e mau feinga pē eni ke tulituli mui. ʻE ngaahi akonaki, ko e meʻa naʻe laukau ʻaki he tangata ni. Fakamālō atu, tā ko ē ko homau uki ē, mo e fakatokanga. Tā ko ē ko e hikihiki tēniti ni. Maama nunu mo vete pē eni. Moʻoni pē ʻa e lā ko unga fonua, ko tā ko e misiteli ʻa e feohi. Pea ʻilo pē ia he ʻofa moʻoni. Tā ko e fononga ʻoku fai mo e ʻamanaki naʻe tuʻunga ʻaki pē ia he tamaioʻeiki. Tā ko ē ko e ʻaho ni tatau mai. Tatau mai ki he siʻi hoa ʻofaʻanga, ʻofa. Pehē ki he siʻi Mele mo e toenga kiʻi fānau. ʻI foha ʻe taha kuo kaovaha mai he ʻea. Fakafetaʻi pē maʻu koloa. Ke meaʻi pē foki Makafua Ola ka mau naʻe kei maʻu e tangata e moʻui ʻe fakamālō pē he meʻa kotoa pē. Ka tuku pē muʻa ke u ʻahiʻahi atu pē he fai ʻa e fakamālō ko ia. Fakamālō kiate kimoutolu kotoa pē, kāinga ʻofa. Tau kau fakataha. Toko fē ha tapa ʻoku ke tuʻu ai, ke velahia fakataha mo kimautolu. Tangataʻeiki pātele, ʻo maʻa siʻi maʻu fakatuongaʻane, ʻe ngaahi tapa kotoa, Pola ʻo Mafua, Tanoa, pea mo e ngaahi ngafa kotoa pē, ʻAneafina, tuʻu mai ʻa e fineʻeiki setuata, ʻo maʻa e siʻi potungāue ʻo Mafua Ola ua. Pongipongi na, ngaahi ngafa fatongia kimoutolu, mou tuʻu mai ke kaungā kau fakataha hangē ko ʻeku talanoa Mafua Ola. Ko e moʻui pē ia e tangata ko ē. Ke meaʻi pē koe ka fai haʻane malanga, neongo kuo ʻosi fai e fakatapu ia, toe fakatapu kakato pē ʻa Tulikaki ia. Houngaʻia pē ia he faingamālie, pea mo e ʻofa, pea mo mou tuʻu mai. Ke fakahoungaʻi siʻomou ʻofa kotoa pē. Fakafetaʻi, ʻe mau lea pē ia, fakafetaʻi maʻu koloa. Mālō siʻomou fakaongosia mai. Setuata Mafua Ola tolu. Siʻo kaovaha mai mei he tafaʻaki ko ē. Fakafetaʻi, mālō siʻomou lava mai. Fakakakato e ngaahi fatongia, fakamālō atu. Ko e ngaahi fāmili, ngaahi fakafitaʻa kotoa pē, mou tuʻu mai he ʻaho ni. ʻI fāmili ʻa e tangataʻeiki faifekau. Naʻa ko e taʻokete, kau maʻa siʻono fanga mokopuna, tuʻu mai ke tokoni, pea mo e pouaki. ʻE tau kaungā tolungia fakataha pē pea mo e kiʻi fāmili, fakafetaʻi. Ko e talanoa pē eni. Tuʻunga ko e moʻui pē ʻa e tangata ko ē. ʻE tali e siasi ē ka ʻoleva ke fai e fakamālō ke ʻosi. Ko e ngaahi tafaʻaki kotoa pē mei he tuʻukimuʻa aʻu ki he tuʻukimui. ʻA ia ʻi siʻa taha ko ē ke aʻu atu siʻeku fakamālō. Fakamālō atu ki hoʻomou tuʻu mai ke tau kaungā kau fakataha. Mafua Ola. ʻOku laveʻi pē ko ʻapongipongi naʻe teu ke noʻo hotau vaka ki Tauranga. Ko e 2023. ʻOku tui te ke, ʻikai te ke liʻaki au. Meʻa mai pē ʻapongipongi, nima efiafi pē ʻapongipongi. Hiki ʻetau failotu, kamata atu ai pē ʻetau hiva talitali lotu heni. Lava ai pē mo ʻetau ʻoho fononga, fakamāmālohi ʻaho, fai siʻi fanga tuongaʻane. Pea ʻosi ko ia tau toki fononga atu ai, meʻa atu ai pē ki he ngaahi Saione ʻoku tau kau fakataha ai. ʻE noʻo hotau vaka ki Tauranga ʻi he 2023. Tau ʻapongipongi ia meʻa mai. Ko e meʻa mai ko e fakakoloa mo e fakalotolahi ki he kiʻi fāmili mo kimautolu kotoa pē. Mafua Ola, fakamuli tuku ai kiʻi lea ni. Fakamolemole, naʻa ku fakafiemātamuʻa. ʻAi pē ʻa e kiʻi foʻi paketa hamu he teuteu he tangataʻeiki faifekau. Taʻokete kau maʻa siʻene fānau mo e fanga mokopuna, mou meʻa atu. Neongo ʻene kihi pea mo ʻene siʻi. ʻIkai pē ke lau e kafo, ka lau pē muʻa e lava. Ko e telia ko ha ʻoho fononga. Ke teuaki e ngaahi ngafa fatongia ʻoku fakamoʻoni mei ʻulu. Leveleva e malanga. Ko tatau atu. Pē ki he ʻafio ʻi. Ka tāpuaki e fāmili, ʻEiki ʻo e ʻaho. Ka tuku pē muʻa ke u malumalu atu e fakatapu. Ko pē mo fai e kelekele ʻEiki ko na atu. Ka tā moku. Ke fai ha fakamālō muʻa ʻi Kataane. Ke fai faingamālie ʻo tuku mai moʻoku. Ko e ngaahi ʻaho ni mafua ʻoku tauʻatāʻa e tōʻi mafua ola. Pea ʻoku siʻi longonoa e ʻapi ko e toetuʻu ia. Fai siʻene ʻuna loto. Tangi ʻaloʻimata e ʻapi ko Kaukauola. ʻApi ia naʻe lata ai. ʻApi ia naʻe ʻofa ai. He ko e toʻo ia ʻoku toʻo ʻoku ongo e loto fale e toluʻi mafua ola. He naʻe ala ʻi sia, he ala ʻi kolonga. Ka fakangalongataʻa ia ki he toluʻi mafua ola ʻi he ʻaho ko eni. ʻA e mau taʻefiemāvae. Ka mo e tamaioʻeiki. Ka moʻoni pē fakalotolahi ʻa tautolu he efiafi ko eni. Tā ʻoku ʻikai ko hotau māmani ia ʻoku tautolu. Neongo ʻetau feʻofaʻaki, ka ko e folau ia kuo pau ke ʻalu. Mafua ʻi Kataane, tuku pē muʻa ke u foki ki ʻapi ko Filipai. Fakaongo mai ha fekau ʻe tala. Kole mafua ʻi Kataane, faingamālie ko eni ke fai atu pē. Fakahoko e kiʻi tuʻutuʻuni ki he siasi. ʻA e kole eni ki he siasi, hangē pē ko e taimi naʻe fakahoko mai e mafua, ko e 5 kamata e failotu. ʻOku hiva talitali moutolu he 4:30 ʻi muʻa. Ko e Sāpate, ʻoku toloi ki mui ʻetau taimi sākalamēniti. ʻOku tau toloi ki he 1 efiafi ʻo e Sāpate. Kae lele lelei pē ʻetau malanga fakatatau, ʻo maʻu ha mālōlō lelei, pea tau toki malanga sākalamēniti ʻi he 1. Ko ia, leveleva e malanga kau tatau atu mafua. ʻAna. Leʻana. Leʻana. Ana. Naʻa ke sio ki ʻAmelika. Fakamālō he hala fononga. E fefine ni ko Fielea. Nice of her. Sita, what are you doing? I don't know where the camera's going. Let me just walk past. Yes? Didn't you say I can go on in 15 minutes and it's already done? Yeah, after this, then I'll give it to you. Wait, ko fē ka. ʻO ka ua ia lele muʻa mai he tuʻu. Thank you to Uncle Stevie, Fila, and the kids for tonight's fafanga. Thank you so much, honey. Thank you, ʻofa atu. See you tomorrow. See you tomorrow. Yeah. Mum, Mum. Hi, Missy. Yeah. Moana. Moana. Mum. Oh, Missy. Missy, wait. Mālō, Mary. Special thank you here to John. Oh, well, huh? For not doing anything. No, just kidding. John, did you do anything today? No. Hey, you gotta leave your phone. Thank you, Fifi. Say hello, Fifi. Thank you. Thank you, John. Put your back to the right. He's gonna go inside. Thank you. Okay. Movele. Movele. Thank you. See you next week, Aunty Lose. Thank you, sis. Yeah, I've got one. I already hidden one. I can see the face. Tuku koe te ta tā pē taua. ʻAlu motuʻa te ta tā fai pē taua. Thank you, Aunty Siri. Bye. ʻIo, fakamolemole. ʻIa, sio mai fahu iki tuʻa. Tiesa. Siʻi kava. Siʻi hela kava. Thank you, Uncle. Thank you, everyone. Are you gonna do a speech? Thank you, Johnny. Mālō, Tama. Mālō. ʻIa. Kiʻi lahi tama e Paula e faifekau. But you wanna leave it. You leave it. See, now I know where to keep my stuff. That's what I thought. 300, no, 325. The red one? The red one? I'm gonna place one in there. What was that? Why is he putting it back? I know he's gonna do it. He's done with the drive. He did his extra, but no one else did. Should I really charge people? They're not worth them for free. He tau te, ʻa e ange ko e fika ko eni. Download the app and activate digital Afterpay card and take it in-store to pay it in full. Shop Boxing Day.